Sasisothandweni, ngase ngambamba oqotsheni esephutheni. Wathi, "Sicelo, ngicela ungixolele, bekuyiphutha." Ngathi, "Kahle kahle ubuhloseni?" Wathi, "Sicelo, ngishilo ukuthi bekuyiphutha." Ngathi, "Vele kuhlale kunenhloso ephutheni." Yo. Nephutha lisuke liyinhloso ekuqaleni. Wathi, "Sicelo ungavumi ihlukaniswe yileli phutha." Ngathi, "Angiliboni iphutha uma hlukaniswa yiphutha, ngoba kushuthi wena ubuwumuntu onamaphutha, kushuthi kulungileke masiphinde hlukaniswa yileli phutha, ngoba mhlawumbe mina ngakushela ngenhloso, wena wase wangiqoma ngephutha." Yo. Kushuthi sasiba sothandweni ngephutha, kodwa mina ngibe nginenhloso yokuhlukanisa ukufa, kushuthi ngenza iphutha. Yo. Lokhu kunika inhliziyo yami ngephutha, kanti wena unenhloso yokuyiphula, qede wathi iphuke ngephutha. Kulungileke, emhlabeni sifunda ngamaphutha, nami ephutheni lakho ngafunda ukuthi kuhlale kulobudlelwane phakathi kwenhloso nephutha, kanti nephutha liyenzeka ngenhloso yokusifundisa isifundo. Ngafunda ukuthi nenhloso ayihlezi iyinhloso, kuyenzeka inhloso ibe yiphutha, njengoba kwakuyiphutha ukuba nezinhloso ngawe. Ungixolele kuyenza iphutha, kodwa uthi uyaxolisa. Yazi bese ngivumile ukuthi mina nawe siyohlukaniswa ukufa. Ngangithi makushubile ngawe ngingafa nokufa, ngase ngifungile ukuthi mina nawe sinyamane. Bengikubiza ngethambo lamathambo ami. Uyazi-ke na ukuhlukana kwamathambo kubizwa ngokuphuka kwenhliziyo. Bengikubiza ngenyama yenyama yami, sokuxibuka kwenyama enyameni kimi kwashiya isilonda esaphola, kwasala isibazi esohlale singufakazi ukuthi lo mzimba uke wathanda, ngoba ukuba sothandweni nawe bekufana nesimemo sokuzophuka kwenhliziyo yami, ukuthi bengawazi umcimbi uzoba nini, ngoba amehlakho anamanga, ebekwazi ukungikhohlisa. Angeke ngikhohlwe ukuthi usangabona abangcono. Maye ngibona izinyembezi beziswela indawo yokuhlala, uyakhumbula ungikhalela, ngase ngikholwa ukuthi wena njengoJesu ungangifela, kanti sonke lesikhathi wena ubuJudas, sonke lesikhathi ubungimaketha khona makufika abanemali uzokwazi ukungidayisa kalula, kodwa uthi uyaxolisa. Yazi inhliziyo yakho ifana nephuphu lenyoni engayifica beyiphula izimpiko ingakwazi nomdiza. Ngayithatha, ngayikhulisa, amanxeba ngawapholisa, yazi yafunda umdiza, yandiza, yangishiya. Yazi le nyoni ukuba ngiyigonanga, ngoba bengihlale ngixolisa ngingonanga. Yazi le nyoni ukuba ngiyigonanga, ngoba bengihlale ngixolisa ngingonanga, ngithetha amacala engawenzanga, bengitshenzela ukuphuka kwenhliziyo engayiphulanga, ngayifica seyiphukile. Kunjalo-ke, kunezinhliziyo eziphulwa abanye, zithojwe abanye, maziphola zipholela ukuyothanda abanye, usale ngoba kunezinhliziyo eziphulwa abanye, zithojwe abanye, maziphola zipholela ukuyothanda abanye, usale uzibuza, shuthi le nhliziyo bekuwumthoba nhliziyo. Nabantu bayangibuza ukusahlona sihambe elingaka ibanga, yini lengaka esayibanga? Lalela sisi, nami bekubuza ukuthi sahlona sihambe elingaka ibanga, yini lengaka esayibanga, obatshela ukuthi sabanga ukuthi ngangeke ngikwazi ukubanga nenhliziyo yakho uma sifuna ukuhamba, ngangeke ngikwazi ukuyibamba. Sasingamathe nolimi, mina ngingamathe, wena ungulimi, ngihlale ngikuwe ematheni, nami njengolimi ngihlale ngikukhulumela uma bethi usazongishiya.